npog raum, noj ib los mov npog raum no. Ntshe tsam ntsis tus no mus tom Suav teb los ces nqa. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg, ib tsoom saib txhua leej txhua tus, hnub no kuj yog hais tias tus phooj ywg los yog tus tsev no mas yuav tau ib lub tsheb mus daus tau lub tsheb tshiab tshiab los ces nyuam qhuav los nres nkaus hauv tsev na. Tab sis nyob rau hmo no ces kuj npaj tau yuav noj hmo thiab. Tab sis mas cov nyob hauv tsev los kuj ntshai tias tsam ib pliag nws mus puag pem nroog los ces nws nqa laib kab mob los ces tus kab mob lawv hais es cov neeg tuag coob coob na. Ntsia ob tug noj mov ces Tab tom noj mov los. Tshaib plab kawg li. Los puag tom Suav teb los mas tshaib plab xwb. Los tom Suav teb los tsam ntsis coj kab mob los kis. Noj mov tau. Tej coj kab mob twg los na, koj tib tug kab tsev tsheb lub tsheb los na. Kab mob corona na, nrog huab no cua xwb na. Kuv pa tsam kis. Kuv puas nrog nej noj mov yog li na, nej pub kuv noj mas. Pub tab sis mas noj mas kuv noj kuv yuav tsum tiv thaiv kuv. Tus no mus cab tsheb tshiab los ces tus no ntshai tsam ntsis kis tau kab mob no ces nws noj ces nws noj ib los mov npog raum, noj ib los mov npog raum no. Ntshai tsam ntsis tus no mus tom Suav teb los ces nqa laib, coj laib kab mob los kis rau no ces. Qab kawg li. Noj ib kaug mas npog ib zaug, tus twg noj tshem daim ntawd, tshem daim npog qhov ncauj ces mam noj rau ces rov qab npog rau thiab. Kuv twb ntsia ntsoov ces koj lub qhov muag thiab kuv lub qhov muag ke cas tsis kis a. Hais lus mas kis ho. Qhov muag mas tsis kis tau. Kuv puag tom Suav teb los tsis ntshai. Tus no ces pais cab tsheb tom Suav teb los ntag na, ntshai kab mob ces noj mov ua ke ces tus ntawm no ntshai ntshai. Pa xwb no, ub mas tsis ua cas no, hais no, hais mas lawv hais li ntawd. Tab tom los txog ntua ces peb kuj noj hmo ces nws los nrog peb noj hmo ces ntshai tsam kis lab kab mob tas zog na. Saib li saib, muab ncauj plab tais lawm os. Qab kawg li os. Peb noj hmo kuj qab kawg li thiab, tab sis mas ntshai kab mob kawg li na. Ub, ntshai ho hnov lawv khau khau mas ub ntshai tiag tiag, xav khiav mus nyob puag tim tej tsis muaj zej muaj zos xwb. Ntshai mas muab ib lub xab liv los khuam no rau saud es rub tus no mas ntsaws mov rau as. Thiaj li, tsis muaj qhov khuam pob ntseg na. Yam li chom thiab pom coo kheem. Ho tsis txawj, ho tsis tau saib nkawd ces tsis tau pom nkawd lub tswv yim. Peb cov nyob ze no ces peb yeej npog no ntaub npog qhov ncauj du lug, tshuav nws ib leeg los tom Suav los ces nws thiaj li tsis npog, peb ces ntshai tsam nws nqa lab kab mob los ces peb yeej npog txhua leej txhua tus li. Kuv noj no xwb kuv mus os. Tsam ntsis neb mob corona thiab ces tias tim kuv thiab. Noj mas noj kom tsau tsis ntshai os. No no mus os. Qab mus lawm. Mus koj los lawm. Hmoob no mas phem tshaj li. Tej zaum tshaib plab los noj mov xwb los tseem ua li ntawd rau luag thiab. Tab ntshai tsam muaj kab mob los kis rau yus thiab ntshai tas npaum li. Noj xwb tias muaj peb txheej lawm nyias nyias no na. Peb txheej tiag, no peb txheej os. Ces thaiv no ces nws hais lus tuaj ces txawm qaub ncaug dhia tuaj los thiaj tsis ntub yus no. Txawm yog nws ua pa los qhov no thaiv ces thiaj tsis nkag tau yus qhov ncauj thiaj tsis muaj mob li. Ntshai tiag tiag. Pais los kav liam mas. Ntshai li os, yog mus ces tau zoo noj mov lauj. Tso tseg tso noj.